Kikkert foar de blomkes. It is moai waar. Kornelia, Romke en Tomke binne yn de tún. Tsjonge, jonge, wat is it gers wer heech. Se rint achter de masine oer it gersfjild. Hap, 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 docht de masine. It gers wurdt hiel koart. Ah, wat sille we ris dwaan, Romke? Waf, waf, ik wit al wat, Tomke. Sille we blomkes út de tún helje foar Kornelia? Oh ja, ja, dan kin Kornelia se moai yn in faas sette. Ja! Waf, waf. Tomke en Romke rinne de tún fierder yn. Op it paadsje stean potten mei blommen. De blommen sjogge der net fleurich út. Se hingje slop by de pot del. Ah, Tomke, de blomkes binne allegear siik. Se hingje sa raar. Ah. Wat moatte we no dwaan? Ik rop Kornelia wol eefkes. Kornelia! Kornelia, kom gau! De blomkes geane dea! Huh? Kornelia set de meanmasine stil en draaft nei Romke en Tomke. Se sjocht nei de blommen. Oh, oh, no, dat hat de sinne dien. De blomkes gean net dea, hear. Se ha it waarm en se ha toarst. Meie wy se wetter jaan, Kornelia? Mei de grutte griene jitter, dat kinne we bêst. Huh? Oh, no, toe dan mar. De jitter stiet op it terras. Der sit noch wol wat wetter yn. It wetter moai yn de potten jitte, hear. En de blommen net te folle wetter jaan. Nee. Kornelia giet fierder mei meanen. Tomke en Romke rinne nei it terras. De grutte jitter stiet by in bultsje stiennen yn 'e hoeke tsjin it houten túnsket. Ja, dêr stiet de jitter al. Soe der echt wol wetter yn sitte? Wachtsje mar, ik sjoch wol efkes. Romke giet op 'e achterste poatsjes stean. Boppe yn 'e jitter sit in grut gat. Sjochst al wat, Romke? Ja. Sit der wol wetter yn? Efkes myn snút yn it gat stekke, Tomke. Ja, der sit wetter yn. Ah, moai. No, dan kinne we gau de blomkes drinken jaan. Tomke tilt de jitter op. Oh, se rinne nei in pot mei in reade blom. Tomke begjint te jitten. Oeh, der komt hast gjin wetter út, Tomke. Dan moatst de jitter skeef hâlde. Ja, dat doch ik al. En wat? No komt der hielendal gjin wetter mear út. Huh? Der moat mear wetter yn, Romke. Raar! Se rinne nei de kraan en litte wetter yn de jitter streame. Dan rinne se werom nei de plant. Oeh, Sa, lekker drinke, blomke. Wy ha wetter genôch. Ja. Tomke hâldt de jitter skeef. Mar wat is dat no? Drip, drip, drip. Der komt hast gjin wetter út de jitter. En dan komme der hielendal gjin dripkes mear. Wat in rare blommejitter, Tomke. It wetter sit deryn, mar it wol der net út. Nee. Nee, it wol net troch it gat. Miskien sit der wat foar. Deade blomkes of sa. Romke loert yn 'e jitter. Ynienen begjint it wetter te bewegen. Oeh! Hy skrikt. Der sit wat yn it wetter, Tomke. Sit der wat yn it wetter? Wat dan? Dat wit ik net. It hat in grien kopke en twa eagen. En it beweecht. Hé, echt wier? Nou, dat leau ik net. No, sjoch sels mar. It is echt wier. Der sit wat yn dy jitter. Tomke giet op 'e knibbels lizzen en sjocht troch it gat yn 'e jitter. Ploep! Kwak. In grien bist springt omheech en ploft werom it wetter yn. In kikkert! In kikkert! Kwak. Der sit in kikkert yn 'e jitter. Ha, hasto soms foar it gat sitten, kikkert? Tomke en Romke, wat sit jim dêr te loeren yn dy jitter? Ha jim de blommen al wetter jûn? Ja! Der sit in kikkert foar it gat en it wetter wol der sa net út. Ja, ja, in kikkert. Hy hipt hieltyd omheech. Och, heden. No, hoe komt sa'n bist no yn myn blommejitter? Oh, ik wit it al. Hy is fêst fan 'e stiennen yn 'e jitter wipt. No, ik fyn it mar in domme kikkert. Hy tinkt seker dat dit in sleat is of in fiver. Ja. No, kom mar kikkert. Wy sille dy gau ris swimme litte yn 'e sleat by de oare kikkerts. Wy kinne sa de blomkes gjin wetter jaan, hè Tomke? Nee, de blomkes fine wetter mei kikkert net lekker. Mei ik de jitter nei de sleat bringe? Ja hear, goed. Dat mei wol fan Kornelia. By de sleat hellet se foarsichtich it bistje út de jitter wei. Mei ien grutte sprong ferdwynt de kikker yn 'e sleat. Dach, kikkert! Dach! En net wer yn 'e jitter springe, hear. Sille wy no de blomkes mar wetter jaan? Oh, dat liket my in goed plan fan Romke. Ja. Alle blommen krije wetter Sa. fan Romke en Tomke. En nei in skoftke stean se wer moai rjochtop. Ja! De oare moarns sjogge Romke en Tomke stikem yn 'e jitter op it terras. Mar de kikkert sit der net mear yn. Nee. Lokkich mar. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.